Manon Steffan Ross ydw I, a dwi'n mynd i fod yn darllen o lyfr Glas Nebo. Ydy o'n swnio'n ofnadwy? Y terfyn. Colli pawb a phopeth. Cymdeithas yn chwalu. Popeth yn deilchion. Fi mi erioed mor fodlon fy myd. Roedd o'n teimlo fel disgyn i ddechrau. Diffyg help a gofal a chefnogaeth. Ansicrwydd am y pethau elfennol fel iechyd, bwyd, cartra. Erbyn hyn, does ddim lle i boeni am unrhyw beth arall, a blinder gwaith go iawn yn ei gwneud i bron yn amhosib aros yn effro yn poeni ar ôl mynd i'r gwely. Mae popeth mor syml rwan, a phopeth mor hawdd i'w garu. Tarth y bora fel hen ysbrydion ar y lawnt. Sŵn chwerthu'n Siôn wrth iddo ddarllen rhywbeth digri mewn llyfr. Y bloda bach sydd i ddod, hyd yn oed pan mae'r tywydd yn hyll. Dwi'n ystyried sut oedd pethau cyn y terfyn, ac yn meddwl nad fi oedd honno. Does bosib, yr hogan fach dawel roedd arni ofn y byd. Yn mynd am dro efo Sionin pan oedd o'n fach, ac yn mynd ar iPhone efo fi. Creu sefyllfaoedd perffaith mwyn rhannu delweddau ar-lein heb rannu dim byd. A Siôn, ers i fy bandod, yn llonydd o flaen sgriniau. Roedd y byd go iawn yn siom iddo, heb ddechrau canol a diwadd taclus penod o Thomas y Tank neu Sam Tân. Roeddan ni'n byw heb ddistawrwydd, sŵn teledu neu radio'n parablu yn y cefndir o hyd, ond roedd na fydandod gwag afiach am y ffordd oeddan ni'n byw. Unwaith da chi'n stopio clywed, da chi'n dechrau gwrando. Anrefn patrwm y glaw ar y ffenestri. Llais y gwynt yn morio canu neu'n sibrwd cyfrinacha. Deffro yn y bora a gwybod heb edrach bod hi wedi bwrw eira. Da chi'n clywed i drwch ar y ddaear. A gweld y tlysni hefyd. Mae yna fwy o harddwch rwan ag oedd na cyn y terfyn. Ac eto, nag oes. Mae bob dim yr un fath. Dim ond yn bod ni'n ei weld o. Yn ôl trefn naturiol pethau, fyddan ni ddim yn byw mewn tŷ fel hwn. Roedd merchaid fel fi yn byw mewn tŷ teras dwy loft efo waliau llaeth a chymdogion swnllyd. Neu, fel roeddwn i cyn i mi gael Siôn, yn un o fflatiau'r cyngor wrth y cae chwarae, efo steiniau brown ar y nenfwd ac arogl piso yn y lifft. O'n i'n casau'r fflat na. Yn byw uwch ben cwpl canol oed yn caru ac yn cwffio'n rhy uchel, a ffenast fawr fy stafall fyw yn edrach i gyfeiriad telesarn a'r llechi. Ro'n i ar fy mhen fy hun yn llwyr. Roedd yr olygfa yn hyfryd, fel llun gwyn a glas a phorffor ar bared fy fflat. Ond fedrwn i ddim gweld y tlysni. Taswn i wedi bod yno adag y terfyn, yn byw yn fanno, yn lle fan hyn. Rhyw foedd ddath i mewn i'r siswr arian un pnawn, a chyfarch Gaynor fel tasa hi'n fam iddo fo. Welis i rioed unrhyw un yn cydian Gaynor fela, ddim cynt na wedyn, ac roedd rhywbeth yn y ffordd oedd y ddau'n cael llygyd wrth gyfleidio ei gilydd oedd yn gwneud i mi deimlo'n gynas tuag at y dyn. Mab Nancy Parry oedd o, un o gwsmeriaid selog Gaynor, ac roedd o yma i ganslo apwyntiad i fam, am bod i wedi gorau mynd i gartra heno i dochrau Felin Heli. Eisteddodd yn ymyl Gaynor, wrth iddi gribo lliw i mewn i wallt un o'i ladies, a bwrodd i fol. Da ni'm isio gwerthu'r tŷ i chi Gaynor, pan ma'n biti gadw fo'n wag. A waith fi heb arentio fo allan, efo'r holl blydi straffig a siwrans a tax a falle. Roedd o'n dal y dyn yma, yn rhy fawr i blygu'n daclus i gadeiria. Dwi'n meddwl i fod o gwmpas yr 100 oed bryd hynny, ond roedd rhywbeth yn fachgenaidd yn y ffordd o'n gwenu,
I gerddediad ara crwm fel tas fo'n trio gwneud i hun yn llai. Fedri dim rentu cash in hand i rywun ti'n abod a ffidio potsian efo'r holl reola, gofynodd Gaynor. A digwydd i mi edrych i fyny ar yr eiliad honno a dal i llygaid yn y drych. Cefais fy achub gan Gaynor mewn gymaint o ffyrdd. Dechreuais, a throdd y dyn ata fi, a rhoi gwen fach, gwen olygus oedd yn dangos i ddanadd blaen, yn gam fel hen feini. Tŷ bach oedd o, ond roedd o'n ganol nunlla, ac oedd gynno fo ardd, ac mod i'n unig weithiau, roedd o'n unigrwydd braf. Roedd y rhent yr un fath ac oeddwn i wedi dalu ar y fflat, am fod weirio'r letrig yn hen ac yn berig, a'r ffenestri'n rhai hen ffasiwn oedd yn gadael drafft i mewn, ac am fod y gegin wedi bod yno ys y 1960. Roedd o'n agos at fast teledu nebo, oedd i weld o Sir Fôn a Chanarfon ac o Ben Llŷn. Yn y nos, byddai rhes o oliadau bach coch yn goleuo'r metal hyll fel bloda bach disglair. Byddwn i'n ei weld o bell pan fyddwn i'n gyrru adra yn y nos, ac yn meddwl tybod oedd o'n sbio draw o Sir Fôn weithiau, ar y rhes o oliadau coch yn ymestyn i fyny'r nefoedd, ac yn meddwl amdana fi. Byddai o'n dod bob mis i hel y rent, ei gar o'n llawn seti plant a ffeli peldroed, tedi bers a phapur da. Is i ddim gofyn am ei bobl o, a doedd o ddim yn holi amdana i. Ro'n i wir yn meddwl mod i'n ei garu fo. Yn y dechrau, roedd o'n feddw ar y posibiliad ohona i, y ddynas ifanc dawel oedd yn byw fel ysbryd yn hi fam. Dwi'n mynd i gadael hi. Dwi am symud i fewn y fama fo chdi, Ro. Byddai'n gadael y tŷ yn llawn o arogl ei aftershave a chwys a sigaret. Gwyliodd fy mol yn chwyddo a thyfu, eisteddodd yn fy ngwely yn trafod enwa, ac weithiau, yn anamal, ond weithiau, bydda hannar a ddewidion yn cael ei hochneidio i geg danadd cam. Efo chdi dwi eisiau bod. Neu, swn i roed y byd i ni fedru. Erbyn i Siôn gael ei eni, doedd dim ots gen i am y dyn. Fedrwn ni mwy gasau o, am fod casineb yn emosiwn cry, a doedd gen i ddim emosiynau cryfion amdano mwyach. Ro'n i'n teimlo bechod drosto fo, a'i fywyd llwyd, i ddiffyg dewrder, yr holl ddyddiau di fflach un donog roedd o'n i byw. Fyddai o ddim yn croesi'r trothwy wrth nôl y rent. Y tro ola, rhyw bythefnos cyn y terfyn, dywedodd, o'n i jyst ddim eisiau brifo neb. Ond roedd o'n gwybod bod Siôn yn y tŷ, yn gwylio cartoons, a doedd o ddim am ddod i mewn i weld o. Dwi bron yn siŵr fod o di marw rwan.